Gqirha, kodwa soze ndikubize nje. Yeyi, yeyi. Angangumfazi nangolwimi, kodwa iminqweno yokumdumezilo iyaphelela apha engqondweni nasezingcingeni. Ithi ayisosidala sisinama itshunguni ngalazi. Into endixakayo kukuba wazikhethela ukuhamba. Kutheni eza kuzenza ufefe ufuna ndimamkele? Hayi. Wazikhethela ukuhamba. Kutheni ezenza ufefe ufuna ndimamkele? Ulibala ntoni lwam uthando alinavanya? Yeyi. Thanda ngala magama ndiwaginya ndingagqithanga. Ndimgongqoza ndicela impinda ndingacekisanga, kaloku ngala magama nencasa la enziyo ndiyakuthanda lawa yaba ngamazwi wakhe mhla ndimfamekisa, ndawabimbiliza ndingacekisanga, kodwa ndawaphalaza njengento. Ngoku andisenawo amandla ophinde ndikubuyisele ngaphakathi esele ndikuphalazile. Ungayibiza ubuntwana ke wena kuba uyathanda, kodwa mna andinabudlelwane nazidala. Sasingengobahlobo kaloku phambi kokuba mna nawe sincumisane. Andiboni nesidingo sokuba masibulisane, kodwa ke ungafane ugibisele loo molo ugqithe, kodwa mna andinabudlelwane. Yeyi, yeyi.